Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los qhia txog pob tshuaj ntawm no hais tias nws zoo dab tsi thiab nws pab tau dab tsi yom. Pob no nws pab tau rau cov neeg uas mob mob laug thiab mob duav mob nrab qaum ua tsis tau hauj lwm hnyav. Xws li koj yog tus neeg uas ntog tsheb dhau los lawm ua rau nws muaj mob rau hauv lub nrog cev, nws thiaj li ua rau koj mob laug lossis koj ua qhov hauj lwm hnyav kiag xwb nws hnov mob duav, mob nrab qaum lossis mob rau yus ib sab hauv siab, mob li no tas li ces nej noog tau na, pob tshuaj ntawm no nws pab tau zoo heev li yom. Pob tshuaj ntawm no kev siv, yog kev siv ces coj los tsaws qaib noj yom. Yog hais tias nej leej twg xav tau lossis xav paub ces nej sau ntawv rau kuv, kuv yuav qhia kom ntau tshaj no rau nej. Thiab pob tshuaj no nws tsis yog kuv mus txais qhov twg los lossis pem nqa qhov twg los na. Pob tshuaj no yog tag nrho peb cov neeg uas txheeb ze lawv yeej ib txwm siv ib txwm noj dhau los, vim leej twg mob laug los yeej muab coj los pub dawb paug rau sawv daws noj kom nws zoo. Thiab tam sim no thiaj li paub hais tias tus tshuaj no nws yeej zoo tiag tiag, nws yeej zoo heev li lawm thiaj li muab coj los qhia rau nej thiab coj los muag tawm, tab sis tus nqi los nws kuj tsis kim thiab yom, nws pheej pheej yig xwb thiab. Yog hais tias nej leej twg muaj tus mob xws li no ces nej sau ntawv rau kuv tau. Ua tsaug.